Penang an arni penta Dolamara along kedo Executive Engineer PWD Road Division asaihem achokamar lapen SDO Budho Teron atum saihem kachevangve pinpin pu rong arat atum pherangke atum aphan kethan ajok adim along an pherangke bitung pen kahumridam. Lasonsi Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara PWD asaihem along Duarbagori Press Club abitung atum pen humridamlo. Bangso kahumridam pen kachetongdam ahut staff bang throksi abangphu aphan chetongdam chot. Laso ahut accountant pen nangkachethandun ateng ke nelitum staff bang phlikep do. Laso angbong pen kevangve atum do-o sitame leaves mate suti ke-en puta nangchethandun lapen saihem chevangve pinpo doctor report si ane chipichot atum ta do puta nangthandun. Halapu Assistant Executive Engineer anatthu keklem abangphu Tony Terang pen pherangke atum aphan nangkethandun ateng ke nelitum staff bang koi do, laso angbong pen ajahak atum leave ke do-o puta nangchethandun. Lasonsi pherangke kahumridam ahut kachetongdam ke bang kep ne anvet bang throkkep angbong pen lasi la-an office kethe pen asaiphu kethe atum chedamde ongsi chokomar atum damdedetlo pule puta henone. Sonsi sar lamthe kipu meng ave phiju rengdok, sar ave oso chehok pu asonsi Dolamara along kedo Assistant Executive Engineer PWD asaihem ke cheman longdetlo. Lasi laso kacheman long ke SDO Budho Teron si adai do pusi rat atum pen ningje rinti. Laso lason abangphu aphan local MAC Richard Tokbi, Bokajan MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, anparta MP Horen Sing Bey, anparta PWD EM kikhibom atum ingsai haijima puta cheroktok arat atum pen akoipi. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Ave, pu alam dang, dak akeklang do, lasi. Laso alam pu-an ahok, pu-an ahok he. Sar dak pen than ma. Kisuman tu hinta jadi, kantor pen. Betul. 100% 75%. Staff, total staff ko-an do? Itum sub zone ke 20 plus. Ha? 20 plus. La-an pen, la-an ta chevanglap titi ma mate? Lapu pen vanglap. Ha? Lapu pen vanglap. Lapu pen vanglap. Nde lake vangve, ne abangphu aphan nangli than thekji ma? Chevangve pen lason son do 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 mate son. Te dak ningkan isi pen, hopta isi ni chot la pine amen non SDO Budho Teron alangli chevangve lasi complain do lasi laso sar Budho Teron dak chevang ma chevangve? Atum ni chot do la, la-an ke vangve bo. Ani vangve de. La-an ke vangve pin ma? Vangve. Vangve. Non mane, SDO pen engineer in charge erong ti. Mane office ta, ko side side pen seminar dokok ti, ko side kelang dam dam ko, politum ko hari dan ke area. So, office, mane, pen bang sir pera. Cholo sir, te pini nelitum dak nangkahumri ke, nanglitum staff ke komri ke. Kaita lapuson lo ma kang? Table khali sai di ke, nelitum road team abang ta. Oh, division abang ke neli chini nanti. Neli in charge ke sub division. Oh, dei. Pu ke bang ko-an, bang ko-an ni do. Penang di puno bang ko-an ni do. Kami non theklong abang ke amni bidang avedet ke. Bang phli vet ke. Chini ni do. Bang hini ni bang thom ni. Bang chini ni. Ya. Neli chini ni. Ante nanglitum te labangso staff amonit kevangve nanglitum ta action chen ma chen en te. Action ke la senior officer mong sen. En en ma tangte. Lason ke-en nangli theklongdun ma. Latum chuti ke-en na, chuti ke-en do mati dei. Laso ke-en ahut latum application nangchipi tekang kang nangchipi tekang ke latum. Application nangpaklang thekji ma te nanglitum. Ai, hiri. Teron. Hah? Ai, Teron. Hala, hiri.